Dimane m'addivintà e faccio molto per scigliere a riscaldare e tengo scaldato dint 'o piatto a doppio. Quando rimane tre patate, poi passo che li scigliere e faccio patate e pollo, però il scigliere, però tu mangi 'o pollo, che è più bello pezzettino, e faccio 'o secondo. Hai capito? Oh, poi chi si mette 'a carne dint dint 'o tianello e io, e io mangio nu poco 'e pollo e cose e chillo poi si mette, se sti patate si mangia, si può mangià, cu nu poco 'e mano buona si mangia. Perché 'a domenica faccio spesso pure mangio 3 settimane a poi e io poi faccio mangiare un piatto, ci metto 3 o 4 creature e chi si stima 3 o 4 oggi si mangia perché boh. Non si mangia il pane perché mangiamo la pasta, mangiamo un bello piatto, secondo, eh. Poi che quelli frutti noi poi le bottiglie, ma sta bottiglia là sono chili frutto per 10 bottiglie. Tu io sto bottiglia, in America ti mangi una mela una poi. E che è un po'. Allora.